Povu ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão kona-ba rai Aimeti Laran Comoro, halo petisaun foun ba órgaun soberania sira, no husu Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu kumpre promesa ne'ebé hala'o ona ba povu, katak sei forma ekipa konjunta halo fiskalizasaun, maibé to'o ohin loron la realiza. Kestaun ne'e hato'o husi portavós Eusébio Gusmão liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé mak realiza iha Aimeti Laran Tersa ne'e. Husu ba Prezidente da RDTL ne'ebé promete tiha ona husi asesór jurídiku ba demonstrante sira-nia delegasaun atu halo fiskalizasaun, maibé seidauk tau ba prátika. Portavós ne'e dehan tan Manuel Gusmão ho nia aman sai vítima ba asaun brutál husi Abílio Osório, Eurico Lemos ho Kopassus iha tinan 1996, ne'ebé pratika injustisa koloniál. Iha fatin hanesan, Jaime Soares da Costa hanesan povu ki'ik ne'ebé fó solidariedade ba Manuel Gusmão dehan, karik la iha solusaun, sira nafatin halo asaun to'o hetan rezultadu. Ne'e kuandu be nia fó manán rai ami la entrega i ami sei halo asaun ne'e kontinuasaun. Asaun ne'e kontinuasaun to'o halo mudansa, Manuel mak tenke hetan rai ne'e, nia mak tenke iha na'in ba rai ida-ne'e. Nune'e mós José Teki Liras dehan nu'udar povu nafatin fó solidariedade ba Manuel Gusmão. Kuandu hola desizaun mak fó fali valór ba buat ne'ebé mak la loos, ami sei la husik. Ami sei kontinua nafatin asaun ida-ne'e, to'o direitu ida-ne'e loos para bele hadi'a tribunál ne'e. Signifika katak asaun ita-boot sira sei halo nafatin karik la Sei la nafatin. Se la iha desizaun, sira sei halo asaun nafatin, tanba sira la kontra lei no Estadu, maibé kontra buat ne'ebé mak la loos. Emerenciana Pinto, STL News.